Һыҙғырма, һыҙғырма, ишетәм. Һин, что ли? О, брат, сәләм, сәләм, брат, ты чё? Китман. Брат, туҡта инде, чё им бисәкәй һымаҡ сразу үсегәһең, а? Пошел нафиг, понял, да? Брат, ты что? Вспомни наше детство. Я же ради тебя любого готов был порвать. Иҫләйһеңме? Бергә вот металл воровали. Какое детство? Какое детство, а? Ну кем виноват, что һине поймали, а нас не поймали? Потом еще мин армияла булғанда минең ҡыҙыҡайымды һин алып киткәнһең. Әйҙә нормально һөйләшеп алайыҡ. Тиҙ генә. Конечно, тиҙ генә, тиҙ генә. Давай, хайра. Яратҡан братым, хәлдәрең нисек? Короче, сразу к делу. Һин ҡыҙыҡайыңды ҡарап торорға ҡуштың, пока һин армияла булғанда ул йыраҡта йәшәй, шуңа күрә, ну, невыгодно было уны ҡарап торорға, лучше подумал, пускай минең менән йөрөп торһон да, потом, если что, һиңә кире ҡайтыр, если у вас на самом деле любовь. Блядь, охренел? Ладно, что ты не сразу начинаешь? Короче, помнишь, в 90-х чем мы занимались? Хәҙер туҡһанынсы йылдар кире ҡайтып килә. Какой в 90-х һин 97-нсе йылда тыуғанһың, братишка? 10 йыл элек тиң 2010-нсы йылда. 10 йыл? Блядь, ваҡыт тиҙ үтә икән. Мин ундай эштәр менән не занимаюсь, понял, да? Брат, хотя бы ни, аҡса биреп тора ал әҙерәк. Сразу ҡайтарам. Нимә, теге 5 меңде ҡайтарманың әле, бар кит маған. Туҡта, туҡта, туҡта. Короче, бер ерҙә тимер таптым. Дофига. Что за металл? Законно мы? Брат, конечно, законно. Мин законһыҙ эштәр эшләгәнем бар, что ли, брат? Ну смотри, брат, һиңә аҡса кәрәк, шуңа ғына ярҙам итәм и все. Миңә вообще ул тимереңдең аҡсаһы ла кәрәкмәй. Давай, ҡайҙа барабыҙ? Я как законопослушный гражданин сразу сказал, что это незаконно, ҡалдырайыҡ. Он меня не послушал. Нимәгә күҙгә ҡарап күткә тибеп тораһың, алдаҡсы? Это он мне предложил, отвечаю. Ну, һеҙ молодец. Гел шундай булып ҡалығыҙ. Ә тегене беҙ ултыртабыҙ. Блин, хөкүмәттең тимерен урлай. Кит, блядь, ышан инде шуның кешегә.